Kanjeng Nabi, kula kangen kali Rasulullah. Malamnya tidur lagi. Kanjeng Nabi datang lagi. Bilal! Begitu kerasnya hatimu, wahai Bilal. Sampai bermalam-malam Bilal mimpi ini. Akhirnya apa? Bilal memutuskan untuk pulang dari Syam menuju Madinah dengan menunggangi unta. Mau numpak kuda Melayu batu. Kuda Melayu batu. Mbak Meka kaget gak? Lali lak mangku anak judil anak. Kamu juga judil? Oh, soalnya biar gak beda ya kadang judil-judil. Oh, kaget. I'm sorry, my sister.